Bonjour, en quelques mots, que représente pour vous cette fête de la nature? Bonjour, écoutez, je suis ravie de vivre cet événement au cœur de la ville. Une manifestation qui permet de rassembler les Deuillois et les Deuilloises dans un esprit convivial et familial. Il y a un vrai engouement, c'est une vraie réussite. Ça permet de découvrir plusieurs activités, des associations, des acteurs locaux et engagés. Et je remercie également le service cadre de vie et la communication pour la façon dont ils œuvrent autour de cet événement et qui permet de passer un agréable moment en ce dimanche 31 mai.